Tuhan, tarsongon i ulos i. Mauliate di hita saluhut, di amanta raja, naposo soripada, na liat na lolo. I ma tutu andorang so huaku hami raja nami, tulang. Tangkas diboto hamu, dison anggi nami dope nang na dua nai. Alani i do raja nami, tulang, na hudok nangkin tangiangmuna i. Molo tung pe so boi nasida sahat ro apala di tingki on, na paboa baen ma tulang. Boan hamu ma di tangiangmu, asa anggiat hipas nasida di tano parserahan i. Molo tung mantahi nasida ro tu huluan on, asa di bagasan tangan ni Tuhan nasida boi marhahipason, boi mamereng bangke ni dainang na tahaholongi on. I ma i nami raja nami, tulang. Jala jaloon nami ma tutu hata pangampuon sian hamu, raja ni hulahula nami, tulang nami, raja ni dongan sahuta, ro di sude tutu na mangkaholongi hami. Asa dohonon ma tutu songon situatua na mandok, asa harbangan ma tutu dalan tu huta, tangga balatuk ma i anggo dalan tu jabu. Asa gabe hata pasupasu na pinasahatmuna raja nami, pasahathon ma tu Amanta na martua Debata, hot ma i boanon nami martonga ni jabu. Ima tutu. Asa hot ma suti hotanduk, parbutu ma mangaliling, parmata mangalualu. Di balian ma i tutu marpali, di huta ma i antong marngalu-ngalu. Hata pasu hata poda na pinasahat ni hamu angka raja nami, hulahula nami, dongan sahuta, hot ma i antong boanon nami martonga ni jabu. Ima tutu. Asa sahat solu ni togu tu bontean ni gomgoman. Nunga sahat mokko, mokko gabe mokko na uli, sahat mokko ma di hami angka panggabean parhorasan. Tongtong ma hita tong digomgomi Tuhan. Ima tutu. Hata pangampuon sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate ma. Loguna, Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Haleluya. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Gondohon tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Ho hutogu pe ho tu surgo i muse. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma holong ni rohamu di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Haleluya. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaulian Porbadia ma na mandongani hita di bagasan tingki on sahat tu salelenglelengna. Haleluya. Amin. Jadi di naung marliatliat nangkin, angka mandokkon hata, Ima angka taringot tu sipanganon nangkin na tu hamuna, na didokkon nangkin na parjolo nangkin, bagot na marrata na di adat di loloan. Horas nami, na manganhon tu luma singkat ni dia na mangalean. Ima tutu. Di tangkas ni angka panggabean, tangkas do diboto hamu, naung saur matua do hape iboto nami. Ima na tu laho di partingki on. Jadi alani, amangboru dohot di sude keluarga, martangiang ma hita tu Tuhanta. Asa ditolopi angka ulaonta di bagasan sadari on, sonang so hadarboan hita, ima di na mangulahon i. Jala pangidoan nami tu hamuna ni bona nami, asa masiajar-ajar hamu, asa dapot songon na nidok ni umpasa i, balintang ma gabe tumundalhon sitadoan, arimu do gabe, molo tongtong do hamu masipaolo-oloan. Ima tutu. Jadi alani, anggap hamu ma, pasahaton nami ma, ima hata na hata panggabean parhorasan i tu hamu. Di hamu na bona na sisongon nami, didok umpasa ni angka na tua-tua. Naung 17 ma inna juma ni 18. Hata gabe hata horas pinasahat ni angka na pasahathon nangkin ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Ima tutu. Asa tutu ma inna duhur di na loteng. Hata na uli hata na denggan, naung sahat di partingki on. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di partingkian on, ima ulaon pangarapoton. Saluhutna ma i tu panggabean, jala horas-horas. Ima tutu. Ampu hamu ma hata na uli, hata na denggan i. Mauliate ma di hamuna hula-hula nami. Hata na denggan, hata pasu-pasu. Tu hami tarlumobi ma tu bona ni hasuhuton, ima hula-hula nami. Alani, dohonon nami ma tong sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat angka hata na uli na denggan na pinasahatmuna raja nami. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma raja nami, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na denggan, mauliate ma. Pangapotan. Dihilala roha sian sonang ni parhundulta di partingkian on na mangulahon adat pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu. Huaso dohot hagogoon ni Debata do na mian di tonga-tonga ni inganan on. Boi hita tongtong marlas ni roha. Di hamu amanta raja, inanta soripada, lumobi ma di hamu saluhutna na margoar hula-hula nami sian toru sahat tu ginjang. Raja nami, dipasahat hamu do holong na sian Debata tu hami pargellengonmuna marga Butarbutar. Tarida do i antong di na mompo, di na mangkiningan, di na pasahat hata pasu-pasu panggabean hamu tu hami saluhutna na marhahamaranggi, lumobi ma tu pinompar ni dainang naung saur matua nami. Di partingkian on di na pinasahatmu angka amanta raja, Raja Kelompok, suang songon i nang hamu saluhutna nasa na margoar hula-hula nami. Raja nami, pas do songon na nidokmuna i, ampuon nami ma tutu panggabean parhorasan. Pangidoanmuna i tu Amanta Debata di bagasan tingki on, asa disahathon i tu hami na marhahamaranggi, suang songon i ma nang tu pinompar ni dainang on. Di partingkian on pe, songon di tangiangmuna, hula-hula nami Raja Mangunsong. Laos i do jaloon nami, pangidoan nami tu Amanta Debata. Hamu marpangidoan tu Debata, hami manjangkon di bagasan partingkian on. Songon nidok ni natuatua i. Naung 17 ma antong juma ni 18. Hata pasu-pasu na pinasahat ni amanta raja dohot lumobi ma angka hula-hula nami, ampuon nami ma antong martonga ni jabu. Dipatangkas hula-hula i do pangidoan i tu Amanta Debata. Pandohan ni natuatua, tutu i na juhut, tutu i na dohot. Hata pasu-pasu, hata panggabean naung hujangkon hami na pinasahat ni amanta raja di partingkian on. Sai unang ma antong muba sian hami, sai unang ma mose. Horbo sitingko tanduk, sisapang na ualu. Di bagian do antong manggagat, di huta do antong gomar na ualu. Hata panggabean parhorasan i raja nami, na pinasahatmuna tu hami na marhahamaranggi Butarbutar, lumobi ma di pinompar ni dainang on. Ampuon nami ma antong hot martonga ni jabu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Di naung sahat hata pasu-pasu i, dijangkon hami di partingkian on. Asi ma roha ni Amanta Debata. Dipasauthon ma tu hita panggabean dohot parhorasan. Songon i ma hata pangampuon sian hami raja nami di partingkian on. Huisa ma pasahaton. Pardenggan basa i, ala didenggan hita hasehaton, hahipason, boi hita mangada-ada diri, bangkin hita tuson. Selamat jalan ma di ho, tingki na Ima. Sambung terus. Jangan ada nangis lagi. Oke, sudah, lanjut. Randy, sini kau. Sini kau. Bilang sama aku. Ya, Bapak, perlu tetap dapur. Jangan nangis lagi. Ndang adong hubungan ni na mate tu na mangolu. Boleh, Ma. Ai. Toe. Selamat. Selamat jalan ma di ho, Ma. Selamat tinggal ma di hamu. Ya. Iya, mantap. Oke, terus, angka hela nami. Baik, na perwakilan pe hamu singkop. Oh iya, ma iya, jelas. Selamat tinggal ma, Inong. Ini selamat jalan dia. Selamat jalan ma. Kalau Inong dah. Sudah. Jadi, ya, cucu-cucu tadi ya. Siapa-siapa yang keluar? Ya, terus. Siapa lagi? Iya, bagus. Pintar, pintar. Terus lagi. Ya, ya. Abe, abe, tu ito ma, tu ito ma, tu ito ma, tu ito ma, tu ito ma. Homa, homa, Pak, homa. Bunga, surga adalah di telapak kaki ibu. Jadi pantas kita hormati beliau dengan segala hormat. Jadi di ho inang natua-tua, saya sangat tahu perjuanganmu sangat tinggi untuk keluarga itu. Alai mengkel do ho natua-tua. Maradophon sude angka anggi niba dohot iboto, iboto. Dohot on, di pudian ni ari, manggomgomi ma antong sahala martamiang. Hami antong martamiang do asa sahat ho tu naung pinarade ni Tuhan i, i ma Jerusalem na baru. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma nang di hita sude. Adong sidohononmu, amang natua-tua. Mauliate, ingkon puji-pujian ma disombahon rohanami tu Ho ale Tuhan, di siala asi dohot holong ni roham ale Tuhan. Tangkas do hupangkilalahon hami ale Tuhan, dilehon Ho do hahipason di hami. Dilehon Ho hahipason di dohot di angka tondong nami na ro mamereng inanami on. On pe ale Tuhan, di angka acara nami on ale Tuhan, tu Ho do hami marhaposan. Asa lehononmu angka tiur ni ari, asa lehononmu do angka dok ni roha di hami angka na marhula-hula, ale Tuhan. Ale Tuhan, gok dosa do hami maradophon Ho nang maradophon dongan nami jolma. Sesa ma i asa unang gabe pangambati di angka pasu-pasu na naeng sipasahatonmu tu hami ganup marsada-sada. Pinuji pinasangap ma Ho Tuhan, marhite Jesus Kristus martamiang hami tu Ho. Amen. Asa hubereng do hami sian taon tu holan hami mangido. 23, 23. Adong dua ama. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Ompu Bolhas mangalap boru ni raja i, boru Samosir. Dibasabasahon Tuhanta ma dua anak di nasida. Siangkangan ma i si Gundar. Si nomor dua ma i Ompu Gantian mangalap boru ni raja i, boru Samosir. Anakna lima. Siangkangan Ompu Rauli mangalap boru ni raja i, boru Samosir. I ma ahu sandiri pahompu ni Ompu Rauli. Si nomor dua Ompu Sariman mangalap boru ni raja i, boru Sitorus dohot boru Samosir. I ma na siamunhon damang on. Si nomor tolu Ompu Boru mangalap boru ni raja i, boru Samosir, boru Manurung. Tongkin nai sahat ma i nasida di dalan nasida. Si nomor opat Ompu Robert mangalap boru raja i, boru Manurung, anakna sada. I ma na mangopat damang dainang di tapadupadu saonari. Sada ma i anak, opat boru. I ma ia boru si nomor lima, Ompu Tiar mangalap boru ni raja i, boru Sirait dohot boru Togatorop. Boru nami, anak manang amangboru nami, i ma namboru na opat i, pinahuta ma i tu anak ni amangboru nami Sianipar. Si nomor dua pinahuta ma i tu anak ni namboru nami marga Sinaga. Si nomor tolu pinahuta ma i tu anak ni amangboru nami Simanjuntak. Si nomor opat pinahuta ma i tu anak ni amangboru nami marga Tamba. Ia Ompu Tiar mangalap boru ni raja i, boru Togatorop nangkin na huhatahon, jala si Ama Robert, Ompu Hanna mangalap boru ni raja i, boru Mangoncong. Dibasabasahon Tuhanta ma tu damang on, manang tu dainang on, tolu anak, lima boru. Ia anak siangkangan na margoar si Robert mangalap boru ni raja i, boru Sipayung na hinan. Anak si nomor dua na margoar Ama ni Hanna mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Laos i do amang raja, inang soripada, dipanggoarhon dainang on gabe Ompu Hanna. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida dua boru. Anak na patoluhon na margoar Ama Sofia na mangalap boru ni raja i, boru Napitupulu. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida tolu boru. Boru siangkangan, Julina, pinahuta tu anak ni amangboru nami si Jabar. Dibasabasahon Tuhanta tolu anak, sada boru. Boru Nenengsi pinahuta tu anak ni amangboru nami marga Marbun. Dibasabasahon Tuhanta sada anak, dua boru. Boru Paitolu Uli, pinahuta tu anak ni amangboru nami marga Siregar. Amang raja, inang soripada, on dope huroha arina, na minta mangelek ma hami tu hamuna amang, lumobi ma i tu hamu hulahula nami, tulang nami, suang songon i dohot dongan sahuta, raja nami, inang soripada, ndang tuduan anak dope boru. Alani i gomos hupangido hami, asa martangiang hita tu Amanta na martua Debata, dipaisonangkon anak dohot boru. Boru si nomor opat, Naing Rendi, pinahuta tu anak ni amangboru nami marga Simanjuntak, Dibasabasahon Tuhanta sada anak dua boru. Boru si nomor 5, Nai Hafiz, Nai Hafiz Pinahuta tu anak ni amangboru nami Jokowi. Tubu dibasabasahon Tuhanta ma di nasida opat anak sada boru. Ia boru nami siangkangan, anakna nunga marhasohotan raja nami tu boru Tampubolon. Tubuna dua anak sada boru. Jala i ma amang raja inang soripada naung gabe marnono dainang na tahaholongi on. Pungu ma sude pinompar ni inanta na saur matua on, parumaen, boru, hela, pahompu dohot donok, pungu ma sude 39 halak. Ia dainang na tubu tanggal 5 Desember 1952, marngolu na di ari Jumat tanggal 4 Oktober 2023, jala tutup usia ma dainang on 71 taon. Amang raja inang soripada, ia anggi nami si nomor 1 dohot si nomor 2, na sogot pe raja nami nga hupinta hupangido tu hamu, tu hulahula nami, tulang nami. Gomos hupangido hami raja nami, asa anggiat hipas nasida di parserahan i, boi nasida Tuhan, amang raja, ro tu inganan on. Molo tung di pardalanan nasida, gomos hami mangido asa diiring Tuhanta ibana sahat tu inganan on. Molo tung so boi be nasida ro sian luat parserahan i, anggiat ma Tuhanta na mangkungani nasida. Songon i ma jo amang raja nami inang soripada, na boi hupatorang hami songon jujur ngolu ni dainang na haholongi on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Hupasahat hami ma. Tingki ngoluna. Jadi nuaeng pe partingkian on, ala na mambuat honi gondang nama hita na mardongan tubu, suang songon i nang dohot dongan satubu nami Manalu Ruma Botar, suang songon i nang dohot boru nami, boru bebere nami, suang songon i nang dohot simatua ni boru nami. Parmate ni dainang on. Jadi mangarade ma hamu parmusik nami. Siboru Inda-inda, siboru Boraspati, na patolhas tona tu Mulajadi. Baen ma gondang tu Mulajadi. Aduh. Las alu gondang ma muse. Laos sungkun damang ma habonaran ni huta on. Gabe. Amang pande nami. Gabe, amang. Naeng mulak nai mambuat honi gondang. Didok natua-tua, marmula do sude na di portibi on. Mula-mulahon damang ma, baen damang ma gondang mula-mula. Didok natua-tua, di uli ma tano liat, denggan ma ia antong baen pinggan pasu. Dison ma hami hasuhuton naeng mangaliat, dalan ma ia antong mangiliu pasu-pasu. Baen damang ma. Matua tutu do ompung on, inanta na tahaholongi on. Titir maranak, titir marboru. Ia, punda nami. Anak, nang marpompu saboru. Sahat tu na marnono. Jadi, anggo tu parhatuaon i, nunga dijalo. Alani i raja nami, ro ma hami mandok-mandok hamu, hulahula nami saluhutna. Molo songon dia pe annon tarbaen hami raja nami, las ma rohamuna, sititi ma jompa, godang-godang paraukna. Songon dia pe annon na boi tarbaen hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Emma tutu, gabe ma jala horas, gabe parmusik nami. Baen hamu tu musik, tusi na hombar, asa somba hami hulahula nami. Ima. Las ma roha ni raja i, di naung hupasahat hami tu hamu raja nami. Jadi, nunga sahat hami manortor dilehon hamuna raja nami, ba sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami angka na denggan i, ba sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Gabe. Songon i ma raja nami. Jadi, nama ni hamu raja ni pamoruon nami. Nama nami. Emma tutu. Pande nami. Ala ro nama hami, hulahula laho manabenabe boru nami, baen ma gondang na opat tusi. sitio-tio las maduma tu hasahatan nai. Bere do ibeberemuna. Songon i pe antong na hupasahat hami on, las ma roha ni raja i. Jadi molo tung songon on pe nuaeng na boi patupa hami, dohonon nai ma sititi ma sihompa, malang-malang paraukna. Molo tung sadia pe na boi tarbaen hami raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi di hamu parmusik nami. Santabi ma jo di hamuna amangboru nami. Sebelum dipangido hamuna raja, di saluhutna raja ni amangboru nami, boru dohot bere, ibebere nami, hipas do hamuna tu bagas ni jolo jabu sibaganding ni tua nami on, raja ni amangboru. Hubereng hami di hatiuron ni bohimuna, tung las roha nami, tung mansai balga situtu do roha nami. Di partingkian on laos diboan hamu do songon saksi-saksimuna, songon saksi di dalanmuna di na mangurupi, i ma sian pinompar ni angka natuatua on, i ma naung tangkas nuaeng di naung saur matua ma tutu natuatua on. Nunga tirtir tutu maranak, tirtir marboru, sahat tu marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnono. Di sada ni pangidoan tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on dipasahat Tuhanta ma di hita on saluhutna, dilehon Tuhanta ma angka asi ganjang ni umur di hita on saluhutna. Di sada ni raja ni amangboru, di naeng ro nama hamuna manomba-nomba hami, hami pe annon raja ni amangboru, ro do hami songon manabi-nabi hamuna raja ni amangboru nami, anggiat ma tutu dalanta mangido pasu-pasu tu Amanta na martua Debata, lam dilehon ma di hita di tu joloan ni ari on hagabeon dohot hasangapon disahuti hita saluhutna. Jadi on pe raja ni amangboru, pinta hamu ma musikmuna. Ganjang umurnami saluhutna. Ganjang umurta, songon i angka pansariannami, lambana ma tu joloan ni ari on. Alani nunga sahat hami be tutu manortor, sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat be hami manortor boru, bere, beremuna sahat be tu Panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ia musik hami, simpul do hami manortor, baen hamu ma hasahatanna i.